tes suara. Oke, masuk. Washoku desu. Tatoeba sushi toka ramen toka hitsumabushi toka. Hitatsume wa Onsha no kenshu seido ni tsuite orishiete itadakemasen ka? Futatsu Hitotsu futatsu mitsu Futatsu me wa onsha kara apato made no kyori wa dono kurai arimasu ka? Saigo ni mitsu me wa metsu no shitsumon desu ka? Mensetsu no kekka wa itsu desu ka? Hai, ijo desu. Arigatou gozaimasu. Ichinen han gurai barisuta no shigoto o yatte imashita. Jikan o itadaki arigatou gozaimasu. Hajimemashite, Nelson to moshimasu. Indonesia no Jakarta kara mairimashita. Genzai 32 歳desu. Shutokushi Juken o Shutokushi. Shorai wa Juken o Shutokushi. Nihon de nagaku kurashitai to kangaete imasu. Nihon ni mukuteki wa shigoto o shujite Nihon de seikatsu suru koto desu. Komakai koto ni kodawari sugite shimau. Chosho taiju shincho. Watashi wa utsukushi shizen no Keshiki no aru kankouchi ni kitai desu. Sono naka wa beppu desu. Watashi mo onsen ga suki desu. Beppu wa onsen de yume desu kara ikitai desu. Hai. Maisuki Kerio Purosesu Keri. Maisuki Keri no purosesu.
ケイリのプロセスや報告書をサポートしました。そして、毎日経理記録を作成しました。作成しました。日本の製品の品質が2つ目は1年半ぐらい日本1年半ぐらい1年半ぐらい。はい、皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。私の声大丈夫ですか？聞こえますか？聞こえます。大丈夫です。はい、大丈夫ですね。ちょっとここは暗いですから、ちょっと私の顔は見えないけど、今はオフにしてもいいんですか？私の、カメラ、オフしてもいいんですか？いいです。大丈夫？大丈夫ですね。大丈夫。はい, oke ya. Kamera Jadi ya maaf ya kalau apa? Ya. Kalau misalnya kameranya di sini ada gelap, jadi mungkin bakal ditutup dulu ya sekarang ya, apa-apa. Hai, oke. はい、では皆さん、今日は面接練習を行うと思いますね。Yang pertama kali masuk tadi Nelson San ya, ada di ininya, di itunya. Kalau gitu kita mulai dari Nelson San ya, bentar ya. Sama saya mau di screenshot dulu. Hai. Oke. Dozo. Hai, gozaimasu. Oke. Udah siap banget ya Nelson San, udah rapi banget ini. Hai. Iya, nggak apa-apa, bagus sih. Tapi kalau sekarang mah, Rensu dia sekarang nih, Rensu ga seipai Teo, watashi wa ureshi to omoimasu. はい、OK ですね。では、準備は大丈夫ですか？準備は大丈夫です。大丈夫ですね。では、自己紹介お願いします。はい。こんにちは。お時間をいただきありがとうございます。はじめまして、ネルソンと申します。インドネシアのジャカルタから参りました。現在32歳です。身長は167センチです。体重は72キロです。趣味はジョギングです。家族は姉と私2人です。日本に行く目的は仕事を通じて日本で生活することです。私の長所は詳しく私の長所は物事を詳しく調べることができるところです。短所は詳しくことにこだわりすぎて他のことを見落としてしまうことがあるところです。そのため優先順位をつけて取り組むよう心がけています。御社に貢献できるよう全力を尽くします。これから一生懸命頑張ります。どうぞよろしくお願いいたします。はい、どうぞよろしくお願いいたします。呼びのはネルソンさんですね。ネルソンさんでもいいんですか？はい、ネルソンだけです。ネルソンだけですね。いいですね。ネルソンさんは日本語はもうどのくらい勉強しましたか？日本語は1年前から勉強しています。1年前からですね。今はもう1年ぐらい日本語を勉強していましたね。はい。ネルソンさんはもう1年間ぐらい日本語を勉強しましたね。はい。日本語はどこで勉強しましたか？最初は独学でひらがなとカタカナと覚えましたが、
bunpo wa muzukashi kata no de Nihongo no はい。sensei ni sagashimashita. はい。はい。なんか、プライベートみたいな教師ですか？それとも日本語学校で日本語を勉強しましたか？はい、日本語学校で勉強しました。あ、日本語学校でですね。はい。日本語学校の名前は何ですか？日本語学校の名前はKita Cakap des。あ、kita cakap ですね。はい。あ、そうですか。いいですね。はい。kita cakap で、何月ぐらい日本語を勉強しましたか？Kita Cakap de 6ヶ月ぐらい日本語を勉強しました。あ、6ヶ月間ぐらいですね。いいですね。はい。その、ガチの中で勉強しているとき、はい。何時間ぐらい日本語を勉強しましたか？5時間ぐらい、毎日5時間ぐらい日本語を勉強しました。毎あ、日。毎日ですはい。か？土曜日と日曜日でもなんか勉強していますか？そあれとも、土曜日と日曜日はうん。休みですか？あ土曜日と日曜日と休みです。でも、あ、休みですね。独学で、うん。あ家であ、独学ですね。あ、家勉強していまでですね。す。うん。はい。いいですね、それは。今もまだ自分で日本語を勉強しましたか？はい。今も自分で日本語を勉強しています。あああ、うん。はい。いいですね。自分で勉強するのは、毎日、何時間ぐらいですか？あ5時間ぐらい、5時間ぐらい日本語を勉強しました。勉強あ、しています。自分で5時間ぐらい。はい。お、すごいですね、それあは。いいね。はい。うん。それはいいですよ。はい。なんか、長い時間と思いますけど、うん。まあ、それもいいと思います。はい。そしてネルソンさんも、資格はありますかですね。N4 とか GFT とか。GFT です。あ、GFT ですね。そはい。れとも、なんか SSW はありますか？はい、あります。飲食あり用品接ますね。触を SSV うん。です。あ、そうですね。それはいつ取りましたか？あうん、試験あと、試験。特定技能の試験、はい、いはい。つ取りましたか？あ2月、2月、うん。2月であ、す。今年の2月。はい、今年の2あ、月。今年の2月ですね。いいですはい。ね。うん、いいですね。はい、そして、ネルソンさんははい。どうして飲食料品製造業に、うんうん。はい、どうして飲食料品製造業を選びましたか？はい。ああ日本うん、にいた時に、うん、あ高品質の食べ物を食べました。うん。なので、その技術を学びたいです。あそれはいいですね。はい。なんか日本の料理を食べたから、なんか飲食料品に働きたいと思いますね。はい。うん。それもいるよと思います。皆さんはだったら、日本にいたことがありますね。はい、あります。ありますね。いいで去年。すね。いつですか？はい、あ、去年。去年。はい。それは何のためにですか？旅行ですか？それとも仕事ですか？旅行。あ、友達と旅行。旅行しました。あ、旅行しましたね。はい。どこに行きましたか？あ東京とか大阪とうん。か京都おとか神戸とかです。いいですね。いろいろとはい。ころに行きましたね。はい。うん。そのところの中で、10日はい、ぐらい。いろいろ。一日だけ。10、10日。10日であ、す。12日。あ、12はい。日です。10日ですね。はい。あ、10日ですね。いいですね。そのところの中で一番好きなところはどこですか？あ私は神戸、神戸、あ、神戸、神戸。はい。神戸が好神戸が一番好きです。きですね。いろいろどうして神戸がな、好き？いろいろな自然な、いろいろな自然な観光地です。あ自然な観光地。
自然の観光地がたくさんありました。ありました。私も温泉が好きです。温泉が好きですね。確かにね、温泉はなんか暖かくていいですね。はい。気持ちがいい楽になるんですね。はい。うん。それもいいんですね。では、ネルソンさんはどうして日本で働きたいんですか？あどうしてはい。どうして日本で働きたいんですか？あうん。どのぐらいいえ、どうしてあ日本で働きたいんですか？日本で働はい。きたい理由はうんうん何ですか？あ、はい。うーん、日本に行く目的ははい、はい。そのことです。はい。はい。日本に行く目的は仕事を通じて日本でうん。生活することです。そうですか。はい。うん。はい、それでもいいんですね。そして、それに、どのぐらい日本で働きたいんですか？できればずっと日本ではい。働きたいです。ずっとはですね。はい。うん。それもいいですけど、あ特定の1号は、なんか5年間ぐらいだけできますね。はい。ずっとそこで働きたいのは、うん。何の資格を取らなければなりませんでした。なんかですね、ずっと日本で働きたいときは、何が必要ですか？あうん。私の将来ははい。永住権取得し、うん。そして10年間、10年間ぐらい必要です。うん、10年間ぐらい必要ではい。すね。はい。うん。なんか、特定技能2号ははい。取るつもりなんですか？はい。特定技能2号はあ必うん。要です。必要ですね。うん、それが必要ですからね。はい。それでも大丈夫です。はい。ネルソンさんはもう結婚しましたか？いえ、あ、結婚していません。まだ結婚していませんですね。はい。日本で結婚するつもりですか？多分多分ですね。多分ですね。なんか相手があったら日本ではい。結婚してもいいと思います。大丈夫です。大丈夫です。それでもいいですね。そしてネルソンさんはどうして日本語を勉強しましたか？どうして日うん。本語、はい。どうして日本語を勉強しましたか？日本語を、うんうん。何のきっかけですけどうして日本語を勉強したのとね、何のきっかけで日本語を勉強したのか、簡単な言葉で言えば、あネルソあンさんは日本語ですね。日本語が何が好きですか？日本語が何が好きですか？うん。どうしてあ日本語を勉強しますかってね。私は和食が好きです。ああ、和食が好きですから、はい。なんか日本語を勉強しますね。はい。うん。和食は例えば何が好き？例えば寿司とかラーメンとかひつまぶしとかです。はい。いいですね。ラーメンとはい。かシーフードですね。はい。その食べ物はインドネシアでもありますね。はい、あります。でも、うん。品質は、品質は、apa ya? なんか日本の方が高いんあですか？はい。現実は。確かにね。日本では高い高品質です。うん、はい、そうですね。なんか現実が日本の方が高いんですね。それは確かにね。日本から、元は日本から来ましたからですね。その食べ物たちが。うん。そしてですね、ネルソンさんは日本はい。に友達がいますか？はい。私の友達は、うん。東京に住んでいます。東京に住んでいますはい。ね。それも、友達も仕事ですか？はい、私の友達は仕事です。仕事です。何の仕事ですか？あうん。私の友達、あ特定技能とか、なんかー、うん、サインとか。
いえ、うん。Keio Daigaku de あ Keio Daigaku de Profesor はまあ、慶応何年ですか？大学で教えますね。はい。いいですね。なんか、大学の教師みたいなこと。うん。はい。Apa? Keio Daigaku Kyoshi. はい。慶応大学の教師ですね。なんはい。か、大学の教師ですね。それはですね。はい。うん。はい、そしてネルソンさんは、日本でどこで働きたいんですか？どこで働きたいですか？はい。はい、日あ本のどこで働きたはい。いんですか？特に町の規模がありません。ありまはい。せんですね。はい。でもどこでも大丈夫ですね。はい。どこでも大丈夫です。でも、そうですね。OK。うん。飲食料品製造業だけ。はい。食料品製造業だけですね。はい。まあ、それは大丈夫ですね。はい。例えば沖縄で仕事しても大丈夫ですか？大丈夫です。沖大丈夫ですね。縄は同じインドネシアです。はい、インドネシアと同じですね。確かにね。なんか暖かくて、インドネシアとはい。同じですね。はい。うん。はい、OK ですね。はい。そして、ネルソンさんは仕事の経験がありますね。はい、あります。うん。1年半ぐらいバリスタの仕事をやっていました。うん。そして、7年半ぐらい建設会社で経理をやっていました。はい。経理をやっていまはい。したね。その仕事はもう辞めうん。ましたか？うん。はい。もうその仕事から、なんか、辞めましたか？もう辞めましたか？この仕事からもうどう思いますか？いえ、今ははい。仕事しません。今仕事しませんですね。もう辞めましたからね。はい。どうして仕事を辞めましたか？あバリスタの仕事はうん。コーヒーを作ることです。そしてあ製品の売ったり接客をしたりしました。そうですかね。それうん。は、なんてバリスタの仕事ですね。はい。経理の仕事はどうですか？毎月経理をあ経理を経理のプロセスをah, apa sih namanya Hokokushi Hokokushi うん。Hokokusho o Sakoto shimashita. うん。毎日副賞をサポートしまし毎日たね。経理の記録しました。うん。そうですか。毎日の活動を記録してですね。経理の仕事はですね。経理うん。の記録。いいですね。はい。うん、OK。ですね、次の質問ですけど、例えばですね、ネルはい。ソンさんがもう日本で働いたらですね、はい。なんか家族ですね、家族のメンバーが急に病気になったら、ネルソンさんはどうしますか？あ電話を自分です。電話でも十分ですね。私の姉は結婚しました。結婚しうん、て、結婚。そして、うん、あ私の姉はあご主人うん、はい、ご主人ですね。はい。はい。姉のご主人があるんですからね。うん、それでも大丈夫ですね。はい。電話すれば、なんか、解決できれば、それでもいいと思いますね。はい。はい、OK ですね。そしてですね、最後の質問ですけど、はい。ネルソンさんはですね、例えば、はい。仕事で困ったことがあったら、どうしますか？困ったことがあったらどうしはい、ますか？なんかですね、困ったことっていうのは、トラブル。
トラブルがあったらどうはいしましたか？うんあ最初はあタイテイトテイトテイトatau kanrinsha ni repoto shimasu. ハレツさんにレポートをしますはいね。うんそれもいいと思いますね。はいでは、安田さんから質問がありますか？はい、あります。はい。一つ目は、御うん社に、御社に、研修制度について教えていただけませんか？うん二つ目は、面接の結果はいつですか？はい、以上でうんす。ありがとうございはい、ます。OK ですね。はい。はい、まずは建設についてですね。まあ、私は今、はい。その仕事に経験がないんですので、はい。建設についてはまだ、この、はい。大丈夫御です。社の、はい。本当の会社に質問してもいいですね。はい。そして面接の結果は、はい。まあ、1年間、1年間でなく、1週間後ですね。1週間後。一週間後。1週間後出るかもしれまはい。せんですね。一週間で。それもいい。はい。はい、大丈夫 OK。です。他の質問もありますか？はい、以上以上。です。ありがとうございま以上す。ですね。はい。はい、ありがとうございあます。はい、りがとうございま OK ya す。Nelson San ya. はい。Hmm. Kalau buat tadi ya, menurut saya Mm-mm. udah lumayan sih ya. Kalau dari Nelson San sendiri, Ya. kalau buat yang tadi juga jika sukanya walaupun ada Mm. sedikit inilah ya, apa namanya tuh terpotong dikit nggak apa-apa sih, tapi masih Hai. bisa dimengerti gitu. Ya. Paling tadi cuma ada beberapa pertanyaan mungkinnya yang Mm-mm. si alasannya kurang tepat ya. Kayak tadi Mm-mm. kan siapa? Doste Shigoto Yamemasu kah gitu ya. Kalau itu tahu Doste. artinya? Doste Shigoto Yamemasu Kak. Maksudnya gimana tuh? Hmm, Bagi, itu ya. Doste itu kan jadi kenapa ya? Kalau sebenarnya kenapa? Yamemasu tuh berhenti ya. Heeh. Jadi kenapa berhenti kerja gitu yang di situ yang terakhir. Heeh. Tadi itu. Jadi pertanyaannya harusnya tadi kenapa berhenti kerja gitu ya maksudnya tadi ya? Iya, tadi maksudnya gitu. Oh. Kamu berhenti kerja. Saya kira ditanya kerjanya Itu ya apa? ngapain gitu. Ya kerjanya ngapain itu mah? Kalau itu lebih ke Yakume ya. Yakume itu kayak job desk lagi lah kalau di sini miripnya. Hmm. Kira-kira Hai. itu ada alasan kalau misalnya yang kayak gitu. Eh, belum dipikirin sih nanti deh. Oh, pikirin nanti ya apa-apa sih ya. Sekarang masih latihan juga. Iya. Hai. Jadi ya kadang kemarin juga soalnya ada yang ditanya kayak gitu ya tentang apa? Kenapa gitu berhenti kerjaan ini terus kenapa? Ya reviewnya terus kenapa misalnya kalau misalnya kontraknya habis gitu ya, kenapa nggak lanjut gitu? Kan juga ada yang nanyain kayak gitu. Oh. Jadi aku tuh mungkin persiapin ya. Sama satu lagi paling tadi yang ini ya apa namanya tuh pas ditanyain ala ini ya apa? Kenapa belajar bahasa Jepang ya? Doshite nihongo wo benkyou shimasu kah gitu ya. Kenapa belajar bahasa Jepang juga itu mungkin kurang tepat ya jawabannya. Kalau kira-kira itu Nelson Sang apa jawabannya? Awal-awal suka bahasa Jepang gitu, kenapa belajar bahasa Jepang? Karena ingin tinggal di Jepang. Oh, Nihonde. Itu ya apa berarti ya? Nihonde juto sumitain kara desu ne. Nihonde sekatsu suru nagaku sekatsu suru koto desu. Nihonde nagaku sekatsu shitai kara desu ne. Shitai. Oke, bisa ya itu juga ya, nggak apa-apa ya, karena pingin Sekatsu apa shitai. namanya tuh tinggal di Jepang ya, bisa ada juga ya. Hai. Alasannya paling itu. Oke ya. Kalau dari saya mah segitu sih tadi yang buat pertanyaan paling tadi ya, yang bisa jawabnya dua. Paling sama tadi ya, kalau mikirnya kelamaan mah ya wajar sih ya, masih belajar juga. Jadi nggak apa-apa sih ya. Oke. Dan Sansan yang mau tanyain lagi? Cukup ya, cukup saja. Oh cukup ya, oke. Oke, kalau gitu terima kasih ya Sansan. Terima Sekarang kasih. kita lanjut ya. Nah kita mau masuk kedua tuh ada Nafisan. Nafisan, imas kah? Hai, 大丈夫ですね、ナフィさん。kamera onにしても大丈夫ですか？はい、OK や、ナフィさん。OK。はい、ナフィさんも大丈夫ですか？準備できましたか？はい、できましたね。では、自己紹介をしてください。はい、こんばんは。はい、こんばんは。はじめまして。
はじめまして。私の名前はアフマド・ナフィスです。ナフィスと呼んでください。今年は32歳です。趣味は音楽を聴くことです。私の家族は、5人います。母と姉と、2人の弟と私です。私の感想は、プレッシャーの下でも働くことができます。私の長所は、私の短所は、恥ずかしがり屋ですが、積極的に、会話に参加することで大善です。はい。日本英語の時は、パーティストでのビジネスを当てるために、そして家族を養うために、お金を貯金します。はい。以上です。はい、どうぞよろしくお願いします。ナフィさんですね。ナフィさんは、今もまだ仕事していますか？いえ、仕事いません。仕事いませんですね。仕事しませんですね。最後の仕事は何ですか？最後の仕事は、最後という言葉はしていますか？最後。最後の仕事はですね。さっきの仕事。はい。店員です。店員ですね。店員ですね。今もまだやっていますね。その仕事は。大丈夫ですか、ナフィさん。私の声聞こえますか？はい、聞こえます。聞こえますね。最後の仕事は店員としてですね。そして、ナフィさんはどうして日本で働きたいんですか？どうして、私は日本が好きですから。日本が好きですから、日本で働きたいんですね。日本は何が好きですか？日本のことはですね、日本のことは何が好き？日本のことは、日本のことですね。例えば、観光地とか食べ物とかですね。何が好きですか？例えば、何かな。ないんですか？大丈夫ですね。では、早速、次の質問に行きますよね。ナビさんはもうどれぐらい日本語を勉強しましたか？日本語は、8月ぐらい。8月間ぐらい日本語を勉強しましたね。そして、どうして日本語を勉強しましたか？仕事を得るためです。日本で仕事しているためですね。OK ですね。そして、ナフィさんは、日本はどんな国だと思いますか？いや、ありませんです。いえ、ナビさんにとってですね、日本はどんな国だと思いますか？なんか素敵な国とか、なんか規律がいいと思いましたか？それですね。
うん。あ、す大丈夫。いません。まだおだ、まだわかりませんですね。はい、いや、大丈夫です。そしてですね。日本語ですね。日本語でまだ日本語に戻りますね。日本語はですね。日本語は何が面白いですか？うーん、面白いです。であ、も、面白い。難しいかな。難しいですね。面白いなのは何ですか？面白いは、何かな。うん。大丈夫ですか？うーん、新しいものかな。はい。うん。新しいものが、なんか、新しいものを勉強したのが面白いですね。うん、OK ですね。はい。はい、そして次は、どのぐらい日本で働きたいんですか？うーん、5年間ぐらい働きたいです。はい。5年間ぐらい働きたいんですね。それも大丈夫です。そして、どうして飲食料品製造を選びましたか？これは、職業関連機関の推薦です。んもう一度いいんですか？ちょっとなんか聞こえません。これは、何や、職業訓練機関の推薦です。あ、私が聞きたいのはちょっとですね。ナビさんはですね、どうして飲食料品で働きたいんですか？えっと、うーん、料理が好きですから、ああ、はい。料理が好きですから飲食料品を選びましたですね。だったら、どうしてレストランで、それは、なんか料理が好きでしたら、なんかレストランで働いたらいいと思いますね。レストランで。Baik, so dari sini, oh iya bentar. Ini, maaf ya. Apa waktunya 2 menit lagi nanti misalnya kalau tiba-tiba ini ya apa kekat, nanti masuk lagi lewat link yang sama aja ya. Yang buat Nelson Chan kalau udah boleh ya keluar aja nggak apa-apa. Kalau kecuali kalau mau lihat lagi gitu nggak apa-apa juga. Mungkin ini dari Nelson Chan saya nggak ada kontaknya tapi ini nomor saya nanti bisa di WA gitu. Biar saya mungkin bisa masukin grupnya biar lebih gampang lagi. Ayo Oke, oke siap, yang siap. ini ya. いや、いや。Hai, oke. Hai, Dewa Suzuki Mas Yone. Hai, kita lanjut lagi dari Nafisan. Hai, ですね。ナフィさんの家族はですね、何人いますか？5人います。5人いますね。そして彼女がいますか？彼女、うん。うーん、彼女はいませんでしょ。いませんですね。日本でなんか彼女を探したいんですか？さっきの質問はしていますか？さっきのわかりますか？さっきの質問。先の質問。Tadi apakah ngerti itu? Tidak sebenarnya sih. Maksudnya, oke, jadi saya nanya apa mau nyari pacar nggak gitu di Jepang gitu ya? Hai, oke ですね。enggak juga. enggakですね。はい。はい、大丈夫です。そして日本にですね、友達とか知り合いがありますか？知り合いがいますか？はい。います。いますね。友達はどこでいますか？どこに住んでいますか？日本の友達。沖縄で住んでいます。沖縄でですね。それは何ですか？特定技能
Hai, oke ya, sudah baik lagi ya, maaf ya. Linknya Jumia nggak premium, jadi ya Sogana ini sih. Hai, oke kalau itu tadi ya Napisan ya. Hai, Okinawa no tomodachi wa nan no gyou de shigoto shite imasu ka? Tatoeba hotel toka, inshoku ryouhin toka, restoran toka. はい。うん。飲食料品です。あ、そう、飲食料品ですね。だから、ナピさんと同じことを選びましたね。うん、それもいいと思います。はい。ですね、そしてですね。はい、はい。ナフィさんはですね、自分の体力に自信がありますか？うーん、自信がありますか？うん。自分の体力でですね、飲食料品の仕事はだいたいですね、なんか8時間ぐらいですね、飲食を作ることですから、体力はちょっと自信がないとできませんですね。ちょっとなんか、力を、力をやる仕事ですからね。うん。その体力に、うん。職歴に食品カップはありませんが、ありませんですか？自信がありますね。あります。うん、いいですね。そして、ナフィさんは、ですね、ナフィさんの、飲食料品製造はどんな仕事ですか、していますか？すみません。もう一度いいですか？はい。この飲食料品の仕事は、どんな仕事でしていますか？うん。飲食料品の仕事は何がしていますか？してるんですか？何がしています。うん。飲食料品レバーですね。えっと、あ、うん。すみません。わからないですか？わからないですね。はい、大丈夫です。はい、ではですね。最後の質問ですけど、ナフィさんは豚肉を食べてみるものは大丈夫ですか？豚肉は食べませんです。食べませんですね。うん、それでも大丈夫です。OK ですね。うん。ナフィさんはイスラム教ですからね。OK。はい、ナフィさんはイスラム教ですか？はい、イスラムです。イスラム教ですね。うん、OK、わかりました。はい、では、ナフィさんから質問がありますか？これは、いいえ、以上です。はい、以上ですね。はい、OK、わかりました。はい、OK ya. Buat Nafisan sekali sama. Buat yang ini apa ya namanya tuh ya, Nafisan masih harus banyak yang diperbaiki ya. Mulai dari Jiko Sokai juga tadi masih lupa-lupa, mungkin ya kelihatan juga. Terus sama tadi ya, pertanyaan-pertanyaannya juga masih belum ini ya, belum jawabannya belum tepat ya, masih banyak yang nggak ngerti gitu ya. Hmm. Sama paling jawabannya jangan, kenapa? Agak gugup saya. Oh, gugup ya, kelihatan sih ya. Ya, padahal masih sama saya ya, belum sama orang Jepangnya asli ya. Hmm. Udah coba mungkin gugupnya itu udah ada di ini lagi ya. Singkupis stay gitu ya, apa lagi kapas dalam jangan ini gitu ya, apa-apa. Paling sama ini tadi apa jawabannya mungkin alasannya tadi jangan pada pendek banget gitu ya. Kalau bisa ada panjangan dikit gitu. Terus tadi mungkin tanya-tanya juga kayak misalnya tadi yang udah berat paling cuman ya nanya beberapa lama gitu ya kerja di Jepang gitu ya. Terus tadi juga yang alasan saya nanya tuh apa ya tadi jawabnya apa ya tadi ya saya tuh nanya tuh tentang ini ya. Kenapa milih PM gitu pengolahan makanan? Karena apa ya? Suka masak gitu. Oh iya, karena suka masak tadi ya. Karena apa? Mungkin ada. Oh iya, iya.
Yang terakhirnya tadi tidak ada kurangnya. Terus yang ini saya tuh nanya tadi ya, Tarioku ni gishi ga arimasu ka gitu ya. Nah, itu Tarioku tuh stamina ya, jadi pede nggak sama stamina-nya gitu kan. Soalnya kalau PM memang harus kadang ada yang harus berdiri gitu ya, berdiri lama gitu kadang. Ya dulu juga ada sih, cuman ya tergantung dapat kantornya di mana gitu takutnya gitu. Tapi yang pasti emang stamina-nya harus kuat ya. Kalau misalnya PM. Mm-mm. Kayak gitu. Oke ya. Terus tadi ini ya, apa namanya tuh? Mungkin tadi nanya Nihongo no apa? Nihon no kotoran ni ga suki di sini apa yang disukai dari Jepang gitu ya tadi itu ya. Itu juga masih lama ya tadi ngejawabnya ya. Tapi ngerti nggak siapa tanyain kayak gitu? Mengerti, cuman karena gugup jadi lupa gitu. Tiba-tiba Jadi bilang gitu. lupa ya. Mungkin ya itu gugupnya masih kelihatan di sini juga gitu ya. Jika tanyain lagi sih itu ya di apa? Harus diapain lagi ya dari Pisan sendiri gitu. Paling Pisan kalau dari saya sih emang harus masih banyak yang harus diperbaiki ya. Kalau bisa ya ini sih gugupnya di itu juga gitu. Kalau gugup memang harus dari diri sendiri sih, kalau itu rada susah dilatih juga. Tapi mungkin ya bisa lebih diingat lagi ya. Di itunya mungkin pertanyaan-pertanyaan yang pernah dibikin itu ya sih apa sampel-sampel pertanyaannya gitu ya. Nanti dicari gitu. Tapi tadi kalau misalnya teman berada di Okinawa temannya. Ya, betul. Benar ya, PM juga sama ya. Oke. Kalau gitu nggak apa-apa ya. Oke. Kalau gitu dari Nafisan yang mau tanya dulu. Udah susah deh. Hanya Udah? harus banyak belajar Hmm. aja. Masih harus belajar lagi ya Nafisan. Oke. Oke, kalau gitu Nafisan terima kasih. Sekarang kita lanjut ke yang terakhir ya, ke Ferdisan. Maaf Sensei, mau Boleh? disimpan namanya Sensei siapa ya? Oh iya, belum masih tahu ya. Nama saya Reza ya. Reza, oke Sensei. Ya, R-E-Z-A ya, Reza. Hai, hai. Ya. Oke. Hai, Ferdisan mau desu desu ka? Ferdisan nggak kedengeran suaranya? Amega Furu Node Kikorega Arimasen.そうですか。今、アメリカって言いますね。いえ、OK。今はもう大丈夫ですけど、準備できましたか？はい。はい、できましたね。では、自己紹介をしてください。まず自己紹介をする前にお礼を言わせていただきます。このチャンスをいただきます。本当に嬉しいです。どうもありがとうございます。早速自己紹介させていただきます。はい。はじめまして、私の名前はFerdi Permanaと申します。Ferdi と呼ばれています。今は24歳です。私の家族は3人います。妻と息子と私です。私はインドネシアのバンドン住んでいます。私の趣味はサッカーをすることです。どうもありがとうございます。はい、こちらこそありがとうございます。本日はよろしくお願いいたします。はい、ペルリさんですね。まだ若いですけど、もう結婚していましたね。はい、結婚しています。はい、OK ですね。では早速、日本でどのぐらい働きたいんですか？私は日本で5年間ぐらい働きたいと思いますが、特に技能2号の資格があれば仕事をと思います。仕事を続けると思いますね。それでも大丈夫ですね。そしてインドネシアで仕事の経験はありますか？あります。今は私はインドネシアに働きます。はい。OK、インドライバーですね。インドライバーで、フェルディさんは何をしていますか？インドライバーは、ジョグヤクの目基地まで送ります。はい、乗客を空地まで送りますね。では、ペリさんはドライバーですね、今はですね。すみません、もう一度先生。はい、ペリさんはですから、ペリさんの役目はですね、
仕事ですることはドライバーですね。運転手。はい、運転します。運転手ですね。運転しますね。それもいいと思います。そして、ペリさんはどうしてこの飲食料品製造業を選びましたか？飲食編成状況は人類の生活を支える重要な作業です。食品加工に関する知識も深めていきたいです。だから私は飲食編成状況を選びます。それもいいですね。なんか理由がいいと思います。そして日本に友達がいますか？はい、います。アジさん、アジさんと、アジさんと、グンマにいます。アジさんは群馬にいますね。アジさんの仕事はしていますか？いえ、アジさんは、学校。学校ですね。学校ですね。学校の名前はしていますか？アジさんの学校。いえ、ありません。いや、わかりませんですね。はい、大丈夫ですね。友達が群馬にいますね。OK。はい、そして、ペンリさんはどうして日本で働きたいんですか？インドネシアにはダメですか？日本っていう国は素晴らしい国だと思っています。日本の文化だけじゃなくて、人も技術もすごいだと思っています。日本も発展されている国なので、日本で学べることがたくさんあると思っています。私もこれからももっと成長したと思っています。はい、以上です。いいですね、その理由が。OK。そしてですね、ペリさんはもうどのぐらい日本語を勉強しましたか？私は10ヶ月ぐらい日本語を勉強しました。10ヶ月間ぐらい。10ヶ月。10ヶ月間ぐらいですね。もうそれもいいですね。1日に何時間ぐらい日本語を勉強しますか？時々、アニメが、見て日本語を勉強ことがあります。アニメで日本語を勉強しますね。はい。何のアニメが好きですか？アニメが好き、例えば、僕のヒロや、ブリーチや、ワンピースや、ナルトですね。OK。そしてですね、日本語を勉強する理由は何ですか？すみません、もう一度、先生。はい、OK ですね。ペアリさんはどうやって日本語を勉強しますか？その理由は何ですか？私は、日本に働きたいです。はい。日本で働きたいからですね。はい、OK ですね。大丈夫ですね。日本のことですね。何が好きですか？日本好き、文化が好きです。例えば、花火や、アニメ、はい。Suleiman Sensei. Minami Sakura ini. 花見ですね。花見。花見ですね。花見とアニメが好きですね。それもいいと思います。そしてペルディさんは日本にいたことがありますか？日本に行ったことがありますか？いえ、ありません。いえ、まだですね。いいえ。それでも、はい、OK ですね。大丈夫ですよ、それも。はい。日本語はですね、どう思いますか？日本語は、面白いです。例えば、漢字難しいので、面白いです。面白いですね。OK ですね。大丈夫ですね。漢字はですね、どのぐらい覚えますか？
kanji ichi kanji i- ichiji. 一時。はい。はい、ペリさんはですね、もう一度聞きますけど、ペリさんはいくつぐらい漢字を覚えますか？ Oh, はい。ikut Sanhyaku お、ぐらい300、kanji。すごいですね。はい。300ぐらいはなんかな、大体もう、N さんに多分近づいていますよ。すごいですね、それはですね。漢字がさらに好きですか？はい、好き好です。きですね。いいですね。いいと思います。はい、OK ですね。そして、家族は3人いますね。例えば、ペルディさんがですね、ペルディさんが日本にいたら、子供の世話は誰がしますか？私の家族は3人います。うん。妻と息子と私です。妻がお世話にをします。妻がお世話をしますね。子供の世話を OK ですね。妻は日本に行かないんですか？いえ、いえ、行かいえ、ないんですね。行かない。いえ、行かないんですね。例えばですね、ペルディさんが日本で働いたときですね、妻が急に病気になったら、ペルディさんはどうしますか？うん。寂しい時は、家族に電話をします。いえ、寂しいときではなく、妻がですね、ペルディさんの奥さんがですね、ペルディさんの奥さんが例えばインドネシアで急に病気になったら、ペルディさんはどうしますか？うん。うん、大丈夫です。うん。私は、妻で電話をします。妻を電話をしますね。はい。はい、OK ですね。妻を電話しますね。はい、大丈夫ですね。そしてですね、ペルディさんはどうして飲食料品制度を選びましたか？飲食料品製造業はうん、販売用の食品を生産する仕事です。うん、そして、スキルが必要な仕事です。うん。スキルの必要な仕事はですね。はい。OK ですね。ペルディさんは工場で働いたことがありますか？もう一度先生。ペルディさんは工場でですね、工場で働いたことがありますか？うん、はい、あります。私は、PTBSTM に、うん。働きました。PTB で働きましたね。その仕事で何をしますか？えーher herupa de 仕事です。ヘルパーの仕事ですね。例えば何をしまはい。すか？なんか重いものを運ぶのか、それともなんか、報告を書いているんですか？うん。え Indonesia go daijoubu des. まあ、Sensei, 英語で。eh, sulit sensei soalnya ini あ apa ngebenerin talang gitu.そうですか。それ、pemerintah gitu ya, oke Talang ya. air, gak tahu Hmm. bahasa Jepangnya apa gitu. Suido ですね。タランガイロは。Oh, Suido, 水道 Suido no, スリや。スリをしま oh す。Suidoします。OK ですね。水道のスリをしますね。いいと思いますね。そしてですけど、ペリーさんは体力に自信がありますか？この飲食料品の仕事は、重いものを、多分ですね、重いものを運べるかもしれませんが、そして長い時間立てるかもね。体力に自信がありますか？Taeyoko ga naze undo
Suki, Tayoku ga suyoi, daijoubu desu. So desu ka ne. Ferdi san wa nanka yoku undo suru desu kara, Taryoku wa jisin ga arimasu ne. Kai, undo suru. Hmm. Mainichi, joggingu, shimasu. おっしゃるとりか、毎日ジョギングをしますね。はい、OK ですね。そしてフェリーさんは、放送していますか？放送。はい、放送わかりますか？放送。ブラッピング。 Wakalimasu. ブラッピングです。 Apa? ブラッピング。ブラッピング。 Wrapping. はい。Apa ya namanya itu Indonesianya itu ya, wrapping tuh. Apa sih? Hoso. Ini apa namanya tuh? Wrap ya. Hoso tuh. Ini istilah ini sih, Bungkus. istilah dari ini. Packing ya, packing gitu ya, Packing. membungkus. Oh, Packing. Sorry, wakarimasu ka? hai. Wakarimasu ne. OK。そして、なんかですね、ペルディさんからですけど、まあ今はですね、もう結婚したいから、もう結婚しましたから、家族は日本に連れて行きたいんですか？Iye, watashi no sumawa wa sure imasen. 連れて行きませんでしたね。 Iya, sure はい。 ikimasen. 連れて行きませんですね。なんか、奥さんは日本に行きたくないんですか？ペルディさんの奥さんは日本に行きたくないんですか？ Ikitakunai. Hai, ikitakunai. はい、行きたくないんですね。ペルディさんは、家族から、日本に行く許可はありますか？なんか、許可をもりますとか、許可というのは、なんか、パミッションですね、izin。 Izin, うん。 watashi no yuka. はい。ちょっと、なんか電波が悪くて、ちょっとペリさん先の声が聞こえませんから、もう一度いいんですか？ Sumimasen sensei. Sinyal agak ini はい。 warui. 電波が悪いんですね。OK。ですね、最後の質問ですけど、ペルディさんは家族からもう許可をもらいますか？許可。Moraimase. Moraimasu. もらいますね。大丈夫ですね。はい、大丈夫ですね。では、ペルディさんから私に質問がありますか？ Iya, arimasen sensei. Imawa iya. ありませんですね。はい、OK ですね。はい、お疲れ様です。ペルディさんですね。Oke, kalau buat Ferdisan, hai tadi ya. Kalau buat pertanyaannya juga, cuman mungkin beberapa dikit doang yang masih nggak ngerti ya. Kalau yang lainnya mah tadi udah lumayan bagus nih jawabnya ya. Mungkin dari internetnya mungkin ada susah juga ingatnya ya. Ya, ini lagi hujan soalnya sih. Oke ya. Terus sama ini ya tadi apa masih lihat catatan gitu ya, belum lancar banget gitu ya. Ya itu satu yang itu apa yang kenapa kerjaan PM itu apa? Itu tadi baru nyatet soalnya. Oh, baru nyatet ya. Oke ya, nggak apa-apa ya. Tadi mungkin ya kalau dari saya dari situ sih ya. Yang itunya harus diperbaiki laginya mungkin ya nanti pas misalnya hari H juga sama di ini lagi ya apa namanya tuh di jaga lagi nih apa sih internetnya sih kalau bisa mah pas hari H-nya takutnya bisa itu di mana dulu gitu ya internetnya bagus itu nggak apa-apa. Kalau hari H online sih. Apa ya kalau main chattingnya ya biasanya tergantung sih dari orang Jepangnya kadang ada yang langsung datang ke LPK-nya atau enggak ya online tapi kayaknya mah ini online sih soalnya kan orang-orangnya beda-beda tempat gitu. Cuman ya kalau bisa mungkin nanti dipanggil ke sini sih biar internetnya bagus lah. Iya. Kayak gitu ya. Dari Ferdisan ya tadi ya mungkin ya tadi apa ada satu jawabnya mungkin tadi ya udah yang berapa lama belajar bahasa Jepangnya udah 10
bulan ya berarti ya. bulan. Mbak tadi kalau misalnya kenapa belajar bahasa Jepang ya, pengen bekerja di Jepang nggak salah sih, tapi mungkin bisa dipanjangin lagi dikit ya. Nah, soal tadi Itu ditanyain soal apa yang disukai dari Jepang masih lumayan betul sih ya, jawabannya bunka gitu, atau apa gitu ya, walaupun tadi lupa dikit. Mm-mm. Kayak gitu. Oke, kalau gitu tadi juga sama yang, oh ya ini ya, yang kerjaannya mas suka tanyain kayak gitu ya, di kerjaannya ngapain aja gitu. Tadi juga kan berarti iya. Suidono Suri gitu ya. Suri itu memperbaiki. Suido tuh ledeng ya, biar tahu gitu. Soalnya itu saya tanyain juga, kalau misalnya soal pekerjaannya udah punya job mah gitu. Biasanya tanyain di situ. Tadi Kojo tahu ya pabrik ya. Oke. Oke, kalau gitu ada yang mau ditanyain lagi dari Perlisan atau dari Nelson San? Kalau mungkin tadi sih jawaban yang alasan kali ya, tadi yang saya belum Ya. bisa jawab. Kalau seperti itu bisa sih, tapi saya lagi mikir gimana supaya diringkasinnya sih. Oh ini yang alasan kenapa berarti bekerjanya selesai ya. Iya, karena hobi saya kan lari gitu kan. Karena di Jepang itu ramah lingkungannya dengan pejalan kaki gitu kan. Jadi terselesaikannya karena hobi juga sih seperti itu. Oke ya, tapi ini berarti kalau ini mah lebih ke alasan pengen kerja di Jepang ya. Lebih tepatnya kalau menurut saya. Bukan alasan memilih Inshoku itu ya. Bukan ya kalau ini mah ya. Kalau alasan milih Inshoku mah tadi sih udah tepat, yang suka masakan Jepang juga Oh kan ya. itu. Oh iya. Nah itu udah tepat sih ya. Mungkin kalau alasan saya mah tadi yang alasan kenapa ya berhenti kerja gitu. Kalau berhenti kerja gitu karena kenapa? ingin tinggal di Jepang gitu aja itu kurang ya? Sebenarnya bisa Atau aja ada Nihonde. kecocokan gitu, ketertarikan terhadap sebenarnya lingkungan sih. Kalau anime gitu begitu kan saya nggak ini ya, nggak suka ya. Nah ya. Suka ke Nggak lingkungan apa-apa. ininya. Nihon no kankyo wa ikara di sini tuh pingin, jadi ya karena apa lingkungan di Jepang tuh kan bagus gitu ya, jadi pingin kerja di Jepang gitu ya, itu nggak apa-apa sih sebenarnya gitu ya. Jadi ya apa mungkin alasannya pingin mencari ini apa kesempatan yang lebih baik di Jepang gitu ya. Bisa juga itu masih bisa sih itu ya, karena pingin ini apa pingin tinggal di Jepang dan mencari pekerjaan di Jepang gitu ya, jadi keluar dari pekerjaan sebelumnya gitu ya, mencari apa namanya itu kesempatan yang baru gitu di Jepang. Itu juga bisa kalau gitu. Apa-apa. Mencari kesempatan atau peluang kerja yang lebih baik di Jepang seperti itu ya. Yang lebih baik di Jepang gitu ya, kayak gitu Itu bisa. boleh ya. Yang kalau misalnya keluar dari kerjaan itu yang boleh itu biasanya emang ya karena kontraknya selesai atau gitu-gitu ya biasanya mah. Jadi kesempatan baju lebih baik, yang penting jangan jangan nulis karena gajinya kecil. Nah itu soalnya kurang bagus itu kalau buat di Jepang bilang kayak gitu. Nanti dikiranya nanti nemu yang lebih gaji di Jepangnya lebih gede sedikit, bakal pindah gitu dikiranya tuh. Oh ini masih bagus sih, masih bisa yang ini. Yang itu tadi apa? Karena hobi itu ya. Ya pengen mencari sama pengen mencari kesempatan yang baru di Jepang gitu ya, yang lebih baik. Okay. Kalau itu nggak apa-apa. Oke, ada lagi yang mau ditanyain? Oke. Sama itu tadi saya udah WA Sensei ya tadi. Ya, oh ya itu udah ya. Oke. Oh ini nomor yang ini ya. Oke, kalau gitu ada lagi yang mau tanyain dari Ferdisan atau yang lain? Hai Ijo des. Ijo desu ne. Oke. Nelson ini orang mana? Jakarta Sensei. Oh Jakarta ya. Iya. Oh pantas ya di KC ya. Iya. Ya KC di Jakarta, saya lupa. Iya. Saya kira di Cirebon. Oke ya. Daijoubu desu. Oke, kalau gitu, kalau nggak ada yang bakal ditanyain lagi, saya tutup sampai di sini ya buat match hari ini. Ada latihannya. Mungkin kita mulai lagi dari hari Selasa mungkin ya, soalnya kan sininya libur. Oke. Di paling saya dibikin grupnya, Nelson dimasukin juga ya. Hai. Oke, dewa minasang, honjitsu wa kokode atsumate kurete hontou ni arigatou gozaimasu. Otsukare sama deshita. Otsukare sama des Sensei. Otsukare sama deshita. Kalau misalnya ada apa-apa mau tanya lagi, bisa langsung chat aja ya. Oke. Iya.
Oke. Hai, Dewa.